Nabonchauvin sun pha. Pathen apha in, ikikhom jong anom cheh cheh in. Mi jong hi kamu kha lou ngan chang atam cheh cheh, athah cheh cheh in. Hoi jong nahoi soh kei uve. Kei kahoi nam? Satan hi a engse nei, hoi cheh cheh ji vang engse hi chu. Nahet thei uva. Satan hi chu ja engse hi chu. Ahoi cheh cheh, akhangtou cheh cheh, apha cheh cheh uve. Hiche Kuki nam mite hi ati uva lung u hang ahi. Hia chu Pathen chate chu iti den deu jongle khangtou teitei ding ti hetsa ahin. Tahsa mihing hinan chol utin gim jongleu hen. Thil bai hilou hi niseh a taona man chu na. Hinaisai lou. Sunday ni kanga lal ji dan jingkah taona ai pi ham. Damlou ho taopi ni Sunday ni kikhopna lang kijao a kiboipi lou hijeh chun navah natah khat ham anom behseh. Akhoti lou lei thua pat a, ajum mo didi ho chu lupna hung vahlut ji taona. Ulam, ulam ta ihung khoi ding. Ahile khat chu ta chu ihung tho diu na. Achu chu lunghan thei jong hilou mi ahung ahi jeh a chu. Bona chu nuisat vam teitei ngai, nui bol thu jong kha ha ha. Hitia chu. Eilei kichum jeh a kihing maimai chu hitan. Jan ning kang chun kalung ahang deh chan in. Kihet mosah pung ihet vanga chu kitho hih hen kiti chu pung 7 pung 8 lah nung le ga kijam man na. Ihung thodoh teitei nute khat in. Kahouset got le kalungset te kathodoh a kakihoupi kalupna chu. Ti chu ahin ipi hijongle Pathen apha in. Tuni chan u inam u dam le bitna eipui uva. Gal le tol ahilou le idou diu melma ijat ham khat chu ana um ta jongle. Pakai in akitepna banga. Kangailut kachate ti chu na. Tunia lunglhaisel a ama hou thei a, ikhut ibeh uva kam bem bem a ama ivahchoi thei u hi. Hichu Pakai kitepna abulhing e ti akhatna ihet diu ahi. Angolpi nin jong ahet ding ahi. Eidou diu gal hijat um laiya tuna mitlhi longa inam pumpi uva Pakai toh ikihou thei u chu. Hiche chu hijat dangte, midangte nikho khat le ahin het diu ahi ti chu asei. Hiche nam mite hi ipi hiuva, iti hiuvam ti ihin hetdoh na diu chu hichu o. Ni 1000 val ta, kei kachim tai ti umlou, itam cheh cheh u, ipun cheh cheh u. Tuni jong touna ni dol talou u. Veranda lang jong dim ta. Fan ijat kikhai vanga lhom lhom jeng, touna ijat kidoh vanga lhom lhom jeng. Ka in jong kho kakeh uva, kakikeh mang u ta kho mipi. Ajou le chunglang jong hi, o jana mai mai a, touna hung kidoh mai thei hi. Pathen in eipui nau thangvah lou thei, vahchoi lou thei hi pouvin. Imelmau Satan jong hi athang atom atom ding ahi e. Aha thang tom ding dan dan hi na igel ahile. Hijeh chun galjona chu eiho ahin, chule Satan chu ikeng tanoi uva ichut phau ngai ahi. Amen. Jesun jong keng tanoi a chut pha ahi. A Pathen hina na galhem in na. Atahsa mihing hina na galhem in. Chi chom chom a lhep vanga lhep jou lou. Ana ngol a ni 40 le jan 40 ama chun. Song ho chu changlhah sosah na kati chu. Asosah thei mama jing. Vana mana hin pipa chun, ama jong chu chipet ta chun kei lang huia kakipeisah ding kavet di bou chu. Pathen aphat dan na. Na Pathen chu patep hih in ne tipi chu. Asosah thei chu ahivanga, ahi chu mingol pa na galhep jeh a chu abol lou hi chu. Tata na tiam kan bol dam tile ajo di ta chu. Alhep na. Ahile, agatao, Gethsemane hon a lungdong a agatao pet na jong chu. Igel le mitlhi longa tao chu Pathen ahi vanga na. Chi chom chom a lhepna le thohgimna tahsa natna nei phat na chu. Apohgi chu mitlhi a Pa koma agaseh lhah chu. Hiti ahi jeh chun tunin jong igel ahile tu hapta sung, tu lha sung deh deh hin. Ana sa in. Miho hin GMFDI muna hung ho ta toukhom ho hin. Apam a ho hi adem uva, aseiset uva, amaho thu khu isei u ahi sah u ahi. Hilai a hi khut kibeng a, kitao va, lhagao va kikipa, pogi pohon kisap lha a, adamlou ho kitaopi a, ache theilou jan lang tenggol khat, dampa tenggol chu hung thah uvin. Tenggol jong kahou mong mong tai, li lang nga lang kanei tai. Hilai a koi uvin ta hung thah jiu hi ache thei u phat le keng khat pau chu na. Hiche na kali keng pa chu hung thah doh ji jiu ahi. Hiche ho jouse chu asun ajan a hi iboipi uva. Nale, mitchol bai ho ijan uva. Hiche apa ama ho demna ding video sem a, amaho seisen amaho demna ding phat kinei lou e. Janhi hapta chun twilung aducha uvin thinglhang langa kithot. Ama man kichop thei jongle kalungdam nave ti in chop ding. Kani a hichan a sa ro leu chu la. Kachop la kan khop kalung hung hang neo piu koma twilung sena kanei ding nem. Phata chu kati. Chop be ta du be chu atin. Atwilung an kidop jiuva kichoppi a sin kila ro a kipi a in an kine te din ni sa ro liu ji. Ni dem dem sang uvin twilung be ni hung choppi ji ji. Thil bai hilou pi chu me nale. Ahita chu kibui in mi demna di phat umlou. Hahsa hi chu. Thil nom hilou ahi jeh chun. Tai twilung choh talou dinga kasei uve pu koma. Ikichong le na go a kihon ding ni asa lou diu ve tai kati. Amit chu homa hin nga du kit ve tu. Imit ha kiu ku va kilhenga bani lola kitanga. Athip dan u khu. Ahi chu nga ling jouse hin lhen ding chu ha ha hi chu. Angei phalou mu bia ni asa ji ji ngai. Hung lheng in kiti le na lhen pei lou di. Na lou soh mai thei. Ahivanga chu, kachate hi Pathen in phatthei aboh, ache thei, aphatthei dan dan u hi. Hitabang cha kanei ho hi, koima cha kot chapon Pathen kathangvah ji. Pathen koma kipa thu kasei ji, kachate ji. Taona pat tho thei dan jing, kasei le nang lhun masang uva, hilai hi taona naman ji. Naho jouse nampi a dinga ahi tia. Atila chu nilhah kakikhop mo jong khu live kanpe jiu chu ajao nom atam ji ja. Kon khat in kan sung thu aning kan khol tan tan phat na ka live lou ta chu. Ka nungah ho jong an hial un na. Ala sa thusei an hetdoh phat uva an deichat phat uva chu ka khao. Gogo ho loi jong hung ban ji nei nei doh uva. Boinu jong hung ji nei doh kit. Live a kipe pe le ji nei chai kei diu ja ka ngah doh. Naho chate ti bukim kei a lhama ho sanga, kei chate ti bukim lou a lhama ho hi pan nam jo ahi. Hitia chu sun a jan a lai mun a bui hiuvin, ahivangin, akihounau khat chu ka ga vet nai le. Hilai mun a khun ache teng ule, apa ama ho na dem ji uvam kiti tou chu. Iti kai koi kidam ding, ikikhen ule, hepa lam in a gat hon anga lal le, atoupiu le hepa jong hi kade kei ka kiphat lam ji, naote ho ka pho ji. Pathen thuguh, Pathen houpina, thuguh ho jouse hepa koma guh a sei ho kha holdoh jiu chu. Mi dem la mama seidoh sah ka go lungthim thim a bol jiu. Adung a vai a hepu ti va cha cho sa va lhep jiu. Thangneo Thanglal mangcha thip tah an le. Insung langa kei phabep hon, oi pi ati kit vai hung lhep kit nu le ka helou ka kana seidoh ji le. Kei le hepa koma thuguh um thei talou. Abana Thangneo hung kipan kit. Hilanga go a kisei jousen seidoh le chu, chuti vai, i chuti viral sah kit na. Boi, leiset thil hol hi ve. Pa koma tao te Pathen, vannoi leiset neipa Pathen ahin. Thil jouse neipa Pathen, Jesu inei teng ule, vannoi hi ihoa hi. Leiset thil hi dal teng le, imasanga ajam, ajam in. Jesu inei teng le leiset thil hi inunga hung e kati chu kaseipeh hi chu agu a. Ahi chu chiva hi evangelist nun asei in, phattheina chu ama koma hung lhun lou le mun dang a hung taponte, ati le. Ahi chu chu min kanu thusei ta kiletsah ta in sei sona. A video sempeh uva chuti viral sah. Kachapang tu hapta chu gep set ne. Kai chomkhat switch off ma nam de ka. Flight mode na nam de kati le. Hepa PS to nang to, eiho thum hi flight mode na chomkhat i um diu e kati le. Tunin kei phat kahung chang kit in ipi pi kan seidoh dem a kihepon na. Achu sei di hi asa thim in ahile phat jong Hung kimang sao mai thei. Aban, aban a i lhep lhah diu um chu. Ipi dinga insung mi apam a hung lou a um hon. TC mi demna nanei nati u ham. Keihon eihe khalou mi khat min kapat a mi kadem ngailou piu. Kidem khalou pi chu. Athu aum teng le hiche va chu hiche eikihouna ta jong val ta chu na eikihouna hi val nasah uvam. Video kasem kham ken kadonbut kham. Kabol man lou. Ahivanga chu amaho chu ahetthem lou nau chu hilchet ngai hi chu. Hiche chu kadin phat phat le kahin sei ji le kulbit hi asutheng lou atheng lou. Kulbit dihtah chu kei kahin nang nei chu ilungthim u chu. Hiche atheng teng le mun jouse ta hiche theng hi bou chu imai lou pi chu. Hiche asunga Jesu chenna a in le adinna mun theng chu hiche hi ahi. Nanga le. Abua kasei thei chu hiche va kasei thei ahin. Apam a kasei thei chu hiche va kasei thei. Ipi jeh ham itile, hilai atheng lou le chun mun jouse chu atheng lou ahi jeh. In ho jong chong in hi bou chu Pu Linkhouvin ahung sah a. Mi pengthah jong hilou, lhagao mi jong hilou kati le khuti pohna na. Pengthah ta, counseling a jao a. Alungdon lou lou na. Ahi ti dan a, i tu chan a Pathen thuma keu a nahon khat e nati u ham mo ata. Ahile nathi phat le koi koma nache dong thila. Ahi chu chu hi kit chu kati. Ati. Amang kigel lhai ta. Achu gal masanga chu in a hung sah gangchal le. Ahi chu chu mihing khutsah ahi chu. Tuni hoi kitoldoh uva le kelcha jong vah thei, bong jong vah thei, athu chu kati na le. Ahivang eiho umna jouse le eiho chutphahna jouse chu mun theng ahi chu. Mun theng a kona nin dem a, mun theng a kona thu hilou tampi nan sei jeh a chu, mun theng a kona kan donbut di bou chu. Hetthei uva chu chu kidem kiti lou pi chu. Hia chu thil ho jouse, adin Pathen aphatna le phula thei ahile, akitahna chu imit tah uvin imu uvin. Tuchung thu, kei vang kamitlhi a long nai sai poi ti um di ba. Um ponte ta kagel chu, ka message khu 1200 ahin na. Cha khu 500 ham khat kadonbut in, 700 800 khu donbut lou a mai ta. Hicheng khu ikihetthem ji diu. Message nang kithotna, khat nang kisei le nave poi tin. An lamdan phat le. Kasei in kan kute kave uvin tai, 300 beh e kadonbut de tujan hi. Akhuti lou le kilit sai ti diu katin. Jan ni jan chu kakhovah hin 300 lang chu kadonbut in. Tung kan tujan in phabep kadonbut kile tukhun tampi tah um nalai hin. Ajeh chu, chu chu ahin. Chule ipi sei le im kibang tuhin inam uva hi mi khat ati chu na hung kipan hi. Mi khat jeh a hi nanam uva thil dihlou hung lhung a hiche chu. Ta jong ipi sem hiche sanga khoh cheh hi kum 5 jou teng le mit a mu thei ta. Kei Pathen kahi ahilou le, ti khat ti kei ti liu a mu thei ta, akichim hung um de ahi ti. Tua lhepna hi imacha inaipon, kum 5 jou teng le nasatah tah hung sohdoh de ahi ti le. Janin naote ho khat in 666 an tin. Phone kabol a, na lahdoh de ahi. Thuphon jong khu nangaitho u hin, atamjo hin, najih nave a toh nangaitha na lam a nahet thei ji lou. Hiche chu nahet thei lou teng le, abul langa a ka phone le, henge, henge, he o tin aladoh tan. Hoilai ta 666 kum 5 jou le um le ti ham. Rapture jou a hung um di chu. 666 chu. Suhgimna chu. Ta Aadhaar card ikichat kei u khu. Hiche khu rapture jou a hung soh di bou chu tai chu ti kichat na chu. Hiche chu seina hilou ahin. Janin ama chu akihilchen tan, akiphoh tan, aladoh tan. Hiche va ana boi jouse chun, ana kihet nu tah a kan seichit masat pen. Atua ban hichan a um thei le kum 5 jou teng le chun mit a mu chang a hi na, chalpang a veng le het thei chan a hi lhagao mi a kigel a mitlhi a mu um de ahi tina hi chu. Hacha a kichih thei uva, lhagao thuguh hetkhen theina hathum a kithum diu. Hiche dinga chu Pathen in eiseipiu chu chun seichen ing kating. Anina kit a, hiche thuphon in nagam pumpiu sanga ajat thum a lenjo, ama chun nikho khat le nanam u hi na, nan hetpi ding ti chu seilou a mang, ama chu hung kai de ti chu, hung len de ti chu. Hiche va chu, USA pa hi kai jong kai nailou chu na sei a chu. Chomkhat jouva lolhin nan nei de hung lolhing ta chu la. Ama hung kai ta chu la. Hiche va chu vannoi a Pathen houte dinga thainopna themkhat hung um dom chu. Yo, India pumpi a imi pau jong gache a na. Alung gakihol chu. Hoilam khat a chu gache le chibai ana bol hih uva chong chu ana sei chu la. Alunghan dan dan chu. Kei chum lang ka kiang to ka ta khom de, chibai ka bol lou de. Thil jouse hi Pathen in asei hi aguilhung lou khat cha um lou ahi. Hiche va chun in nam uva mi khat hin, kei eisei ahi. Gam thum a le, na gam pumpiu le thum sanga hat jo ti chu kei kahin, atia, nute phabep, pupate phabep hi, ana lhep jing sa banga chan lhep. Hiche va chun laiya phat man den thumin, khatvei ka dinsah uva ahile, athusei chu akidoi tapon. Ama chu Jesu chapa atahpen pa danin ahung umdoh in. Apa chu handle aman abol a, thil jouse record chu ama koma um dan dan ahung houlim tan ahile. Mi jouse alunghang tan. Hiche pa chu nadinsah kit ding le, keiho vang khatcha hung tapouving ati tauvin. Ahijeh chu ama jong chu ei dinga ipu ipa ingailut ahin. Hia chu phat chan thum kit na chu kapeh talou. Kapeh talou phat uva chu lhaidoh a. A topic chu GMFDI a tahsan. A passport pa chu na, ipi ham a frame chu GMFDI tahsan hi, anoi langa hi ama hi Pathen a um ahi. Hijeh chu hiche thu jong kithang tan, thuguh ahung kihetna hin, hilai kulpi nan khatvei kasei. Kichih thei u te, hitabang hi aum tai kanti. Ahivangin amin cheh a kiphah lou jeh chun athip tapouvin. Hiche phat in committee ho jouse kihoukhom u te katiuvin, committee chang chang kihoukhomna kana nei uvin, hiche thu hi kana sei uvin. GMFDI muna nampi suboi thei le nampi tilse thei, hiche lhagao dihlou natohna hi umsah pou te tin meeting kana nei uvin, kana kihoukhom uvin. Hiche va chun lamkai jouse adingdoh uvin aseiyin. Kei vang chun adang kasei poi. Lhagao hetkhen theina kithum u te, Pathen koma. Pathen cha hile chulai sunga, Pathen cha hina sunga hi form jong um ima jouse, lhagao ga jong dimset. Hiche chu nei u ngai e, copy bol pou te. Khat la asah le sah ding, khat thu asei le sei ding, khat anu, hiche mi umchan chu i copy teng le ei kilhu hi chu. Kana ma kana deilou. Hia chu, ka it dan dan u chu, meeting ka kol a hiche thu hi, koima hilai muna tahsan a hung hon, GMFDI tahsan kei ti jongle, ama hi ajop lou ding, ama thunoi a hi, lhalut kha uvin ate ta, kihouna kanei u le, ka kihou chai chai uva chu, record ana bol kit uva ama kom chun alhut. Hiche pa kom chun alhut pai pai u, kipah tah a chu, Satan jah ahi tau chu. Hia chu chu ho chong kisei teng le, midem a ni gel u hin, Pathen mina kisuh dih ngai. Kisosal a kiphosal ngai. I kin neilou vanga chu, hiche chu nute phabep chun, hiche chunga chun a stop tauvin, akhongai tauvin, adih poi ti hephat in akalsong tapouve. Nute khat le ni jong in mun gam hol a vah jing u. Gam ve a sol chu. I lolhin diu ahitan, gam na gavet diu heta gaholsah ji. A plot, a plot na gam a gam a pari, pari a vet le le jing u. Kihesoh kei. Alhem ahi ahet teng le nga tauvin te, ta kei loi a pu hin ka taopi pi jing hon. Achu nute phabep chun ahet doh phat in nga tauvin, phabep hi ana chi pai dan u ahi. Athu ana la ana chi pai jeh uva chu tu chunga thilsoh chu ama a kona hung soh ahi ti chu ken vang kasei pon, Pathen in eiseipeh u ahi. Mi khat jeh a kona Lhagao Theng tampi suhboh a ama va amang nahiuvin, ken itia naho koma Michael kahin sol a, itia ken naho kahin houpi a, hita chu jou nasei u ham antiu ta. Mihing khat kiti chu lhasamsa ahiuvin, Satan in vantil mel aputna mihing khat hi alo lo lo thei. Satan jong khu, kau jong khu naman ahile, nang jong nan le lhep thei nalai ahi. Tu chunga ihademna pen u chu, thilha hon keini hi ilhep dan a asei u ahin. Hiche chu ilhep ham ilhep lou ham nahet khen thei u chu la. Kihe khen thei chu. Pathen in lhagao het khen thei in eipeh hon jeh a chu. Tu lang langa hi kisei khel deh deh ji ta chu kilunghang ji. Jan nikhat in nungah chapang khat ahin pui uvin. Ipi dinga nangin mi nape a, mi nasuhboi ham, ngatang nape a chu lha la chun dam tave ta chun kan be rin em kati. Hoi Pu John in atousah a. Na mi nabol ham ati le henge ati. Ka school a ka classmate ho khat chunga ka lunglhai ha la kape ahi ati. Achu life jong kipe talou, thipbeh a kitaopi a, kitaopi jong la kana lou ja bol te nabol kit le kasuh molpho ding e ta kisol doh. Kau chu tha thei hilou dan chu, tha thei le ama chu katha hon ding ta chu. Ami chu tha ngai ta chu kao chu kitha ding le. Hia chu kasol doh hon ahin. Chu chu ha sei tapou tina thu chu na. Hichea kona tua jong, hitia Pathen asei chu kei kahin. Asanga ja namu ding, hiche mu diu sum le pai jong ahung nai tan, nama dinga sei chu kei kahita, nalhem um teng le kihetou te, vahmang kit tapou te. Sum ihahsat jeh a kivahmang thei ahi. Inchen isem nom jeh a kivahmang thei ahi. Mihing vahmang nei imacha kaipoi. Thil jouse noi pon asei lhagao anei ahi. Kao ni in chulai muna in neipu attack ana bol chu. Amat jing na chu, asai khat jing na chu. Hiche nia hi ana attack hon chu. Ipi jeh ham itile in neipu chu tu tadi hin lhep thei e ti he chu ana lhep hon chu. Nang paval hi jan hi ja, khat teni paval khu jan hi ja, amaho hi tia tile khat pa hin vu hin kidang asa atahsan ta chu. Ana boi lem lum u. Kalung in ping an ti. Thanglal thingkeh hen la ti, thingkeh hen la ti, gukeh ahoi diu khat hen la ti. Kin kamat hon de khat. Gukeh agala le hung lhun kah chu dingdoh hon ta chu. Atah jong amat chu na, ataopi amat asuhdam na chu. Pathen damna pehna chu, ahivanga chu, phat khat hung lhun phat na chu, a talent hilou chu ama chu. Pathen anganse louva, kopi chu thanom ahi jeh a chu alhep chu. Ihet thei uvem kasei dan chu. Tun jong Pathen thu ahi, koimacha evangelist kimoh kailou, lhacha kimoh hilou chu. Khat le khat anung kijui tu chu, seijui ten Jesu nung ajui tabang. Evangelist pu hi evangelist ahina dinga hi, kum 5 jouva, kum 6 jouva evangelist hi bep. Bekpu a kipatna, kipatna taona mana kipatna, na, kajah ji dan chu kati chu. Devotion jingkah teng le, devotion a lamkai an bol a. Hichea chu kum 5 sunga whiteboard na counseling kabol chu avet chu. Amo bol lou chu ahet vanga chu. Kum 6, kum 7 ahung hi a chu, nangin counseling nan bol dei tai. Damlou ho kamat phat le atuh a napang hi chu. Min jeh a abana atuh a napang. Katuhsah chu. Nungah hoi di ho tuh teng le chu lang khu kangaisah ji. Pasal ho mi tuh jong aden aden ja. Phaiya Naga khat katuh hon chu, atuh chu, henu an le kara. Alunghang. Mi tuh jong hi kisei le nanui di kachate training kapeh ji chu. Neopi khu kalupsah ji a, hita tuh di ti pa khu na. Hitia chu abul um chu. Nahet thei uva abul chu. Ken jong 94 la, 1994 la chu Pu Lal Daniel, KNT lamkai pa, Gospel Action Team hin phutdoh pa chu 94 kum a chu kanun eina pehdoh a anung in eijuisah chu. Tao ji jong kahet lou, thusei ji jong kahet lou, imacha cha kahet lou kache a chu. Aman, tujingkah Bible chu chin sim tang tile kasim. Tunia la nasah ding chu kijil tang tile kakijil. Action thua, chilai chu tin bol tang. Aman asei sei chu kanjui chu 94 la pat na chu. 95, 96, 97 la a chu, ipi jong ti tam tile, la gospel la hoilou le, la kisa ho chu a action pa khu na, hichu khu bol theina, extra Pathen a kona kanei a chu, aman jong ei it ta chu cha chu. La atamjo khu kisei phat nalou action khu kin kanbol jin, kan action pin khu na. Hitia chu abana cha chu aman ipi sam, kachenau tol program a chu, tuni lha conduct nalah den ti nia chu ka eso jeng, mipi la conduct lah ahah dan na chu, um jong kahet lou, eso chu me tahbeh a. Ining lai kihal in tin, idip hi lhan tin vo, kaden koi kho tam kakithin chu la. Nale, kijum mo nang le speaker hom chan chu tho jing thei chu hilou pu chu lhagao thu a jong alampi um ve ta. Hiche thil jousen dan anei dan chu. Conduct kanbol thei phat na chu. Akit na tui nom a kahung uva hi. Tuni lha tilkhouna nang naman ding ahi, kum hijat Pathen na kitong tan tin. Ho, kaden kadip chah dan dan chu. Lou lhon gu tui lha masa le lha nunung angah ji ve ti khu kahai lou chu tu chan a. Hiche Bible chang a khu tilkhouna kanei chu ka o chaina langa chung kithing chu le, ti tabang a khu. Hallelujah, atama chu hung peng a kakoma tou a. Adih e, tahsan a inga diu ahi, anti le, kalung lin dom kit na. Ahita chu kijil hi bou chu. Ahile kaneo a pat na ipi ham mi lungset le damlou ho taopi a, ipi ham mi kidah ho gabol. Kakho uva chun Pi Mang, Ni Mang Niam kiti khat ho khaipi hi um jin. Amani chu tehse ahi hon tai na, khat chu goja pu dinga api ahi. Amani chu tui thal a ka chun la hung hon le ka tui chu ka dalha, amani chu eina ka thah pi ji. Ahile nikhat jong hi sohlhu kung hi ka la a, nimang niam hatubal kiti ve ato. Seicha ana kinei khat. A hatubal chu sei sei jeng sang ma chu khat ve chu notpi mo ham ka ta. Sohlhu ba hu ka hi a thum le li. He ni na chang jong ka suhpi ding, na tui jong ka thalpi ding, ka sei khat na ngai ding ka ti le. Ipi ham ta, hiche sohlhu hi ni, hitai hai tai bol le kidam thei ahi khan tin, na damna dinga chi ka bol ding ka ti le, hin bol ta ngo ti. O, sohlhu chu ka lhai pan a, a hatu ta ka not chu kinot thei lou chu la, ni not doh ka chu dim thu thu na. Sohlhu khat chu ka he bol kek ba, ka ni hatu chu ka not chon thi khat. Tu khun ka ve ve ne nimang niam hatu na sei sei ve na am ta poi ka ti le. Ka loinu khun, khat khun, amu ngut te he, i na lo ham ta, bona ka not lha pi he ka. Ka kidah behseh, ka na thanop he chu. Kei mihing mo, mi lhasam, mi hatlou kahi jeh chu ka lungset. Ahi chu hatu ka not chai jeh chu taona ka manpi a kan dalha. Ka ting ka kong chat thei lou a, chang ham jong kibol thei lou, ni taopi chu ka dam hi ahung ti chu jingkah. Ka lungthim a chu ka kipah kei na, kineo nalai hin tin. Mi ka taopi la ka dam e ti masapen chu nimang niam hi chu. I neo lai hi na. Hitia chu na kithanom ahin chu hin. Ahile tol program ka chena ho va adam lou, aboi ho hi kan vet ji le. Ipi ham mi chu ka hetsah lou tu chana, Pauline kom le, Paunevin video hung sem da le koima chan het lou lai mai thei. 1994 la pat na taona na kimang ta koima chan het lou. Adam ho jong chu ipi ham kiseidoh nom lou. Inkote jing heusi jang sei na sei ko la. Kana hedoh hi be e ti. Kisei le le lou pi chu koima chan het lou pi. Covid jou a Pauneo le Pauline hung hon a. Hiche dih tapoi. Atai hung pho hon a. YouTube hon a ngai e. Nangin ahelou hon a het ding, kei hon ka het ta, ahelou hon a hetna ding angai ta. Cha chu committee kinei a, lamkai tampi kitou khom a cha chu kihong ahi. Kana nop lou cha jong chu, Pu John jong asei a kana nop lou, ka kinel kha hon e. Ka ti lou pen chu hitia chu, abana bana chu hung kichal a chu, a chu evangelist nahi a, abana chu missionary, Reverend Pastor kihi hi chu. I het thei uva. Hiche lou a chu ga tho thu jing a, kipat gangchal a bol gangchal thei hilou pi chu. Hia chu i fe lou, thil jousen dan anei lampi anei. Koi jong la akigu chan chu Pathen akigotna banga chu ajah ding hi na, hijongle kijil training ngai hi chu. Lhagao lama jong training chai lou chu Christa sepai hi thei lou. Tahsa jong training bol lou chu government sepai hi thei lou ahi chu. Hiti chun ahin hita hi aban abana i hung, step hung kila hicha chu kiche ahi. Ahile hichea lhagao hetkhen theina i nei lou jeh uva chu, eiho jong chun, ipi ham khat hita tahsa, he o nang cha na om na lal behseh ta, cha om a ka kijao tabang. Bu thu ho kive ve a sal ho chu lal val val le, in jong bu ka kithu tabang ti chu, hiche chu hi behseh lou ahi. I het thei uva. Hia chu hiche ho jeh chun lhagao hetkhen theina ho alhom jeh chun, mi khat chun mi tampi chu lhem lha tauvin. Pathen in ipi asei em, nei sulung na tauve. Nei sulung na, nei sulung gim tahih uvin ati. I Pathen hou chu Pathen ana lunggim leu chu la. Tuna i bonchauva i nam pumpi a i kikhol diu. Chule tua i seipau jong amin kipha hih jongle, akihet dei tai. Tuna suhchavai a tilsetna, lhachanu lhachapa tampi chunga ana toh hi, Jesu min in ngah tale phai. Tujan in jong mitlhi pumin ka kikhen uvin. I naonu khat ahungin, maicham ahungin, ngaidam ahung thumin. Ka ji jong Pathen in ajah ahin, mi lhem lhapa thu kana ngai jeh chun, ka ji jong akichai doh tai, atin ahung kap tai. Oi api, oi apu, thil dang imacha sei pon, koimacha jong hung dem pon, koimacha jong hung seise pon. Pakai masanga ngaidam ahung kithumin taona hung kimansah. Hilai mun a hi kana mu jing hi chu ama jong. Ka mu lou a pat na ka lung ana lhai lou. Hospital dunga ana vah a, damlou ana boipi a, hoilang langa, kati a min kan seidoh ding chan e, pasal khat ati pa dinga chu taona manga, pempal ti ka sim le leu. Hichea chu nupi ho khat jong chun aseina chu ka tao thei poi, ka sunga jong alut pon, tao ji jong ka he poi ti chu. Jan ningkah chun aseina i nu khat in. Ka pum tao thei poi ti chu. Ipi hi jong kilou, hiche pa chu Pathen in thuphon a asei pa hi dan khat na, alipem khat na asei le leu chu, ahe thei lou jong um. Ahivanga chu ama dinga chu taona pou heman va lolhinna ding. Ai, akilhep so. Lalhim Lalminhou nei chu na. Mi min jong kei sum jong 20,000 la pe hi anu ati. Ka kihoupi jouse sum ala pi lou khat cha sam pon. Hitia chu Pathen min pana. Ajeh Media min chu apat lou vai le min atahsan lou ding jeh a chu hung lou chu ama hi. Ahivanga tahsan dan a ama mi ta cha lhep. Hitia chu kipei mai jeh a chu ibon chu kei vai chi thei u ngai in. Ajou a lhep lha masa no sang lhep lha nu kha ho hung nasa jo nalai de. Hia chu kichih thei diuvin Pakai min in kitem uvin. Chukit le video ho hi tujan chu kimut lou jeh chun ka ven ahile te ka Facebook ka ga hon le ka mu in. Ka geldoh tuna Pakai min a ka tipna nom khat. Sopi Monjou iti pau hi. Ahung kipan kit tan. Nasatah in. Anop nop khu interview abol in, interview bol dan a in ka sapoi ka ngol lheh vangin. Mi khat chungchang thu chu, ahelou khat toh nang na kipas a, yes, wo, ta nui ngai lou pi a. Itobang ka him ti vetsah na hi. Half pension ahi dam, full pension ahi dam ka he. Half ma jong na nasa di, full jong na nasa di. Ka kidah chu ka vet le. Amasa hi mi khat toh kihouna hi. O, chi hi nama dinga Pathen in pasal hangsat khat eipeh u hi ka tin. Khatvei chunga an bolchah chung vang chu ka lainat kei. Ipi dia min banga thupha bol a mi bang ching hi. Hita hi abol ham ta ka na lunghan kei chu. Ka seikhel lou le taona jong ka manpi hon hi ama hi. Pathen mangchan lang ti lou ahi. Ajeh chu thilbol ho chu thu ho an bol dan ve le nama dinga, namdamna dinga pan la ding khat hai ka mun. Mi khat toh kihouna khu ka status a ka ga koi le, pungkah khat jou a chu mi 900 val chu. 900 val in subscribe abolpeh chu. Na tahsan ham nang jong na vet ham ati uva henge ka ti. Ahile, ahung chi, ahung chi nei le, iti hitam, athusei khu ngai mong mong leu chun, angol pen ka chanu Ningpi ABC helou hin ave in anuisat chu. Akidah chu. Lhagao taitom dinga akipatna, lhagao ataitom khu iti ni le hung kisih ding ham ka pohnat e. Abol khu ipi ham ahet lou. Abol ipi ham ahet lou chu. Pathen doudal a aphone khu ajah ahitan. Mi khat interview abol a, interview abol nu ta chun kihou di chu. A interview nu chu ipi point a interview ama kihoupi. Apatna, apatna chaichan Chinkholam kiti mong. Vetang o, Facebook a khu mi khat toh kihou ding na kei lim kha nunga ga koi. Viewers ahol u chu. View holna nei u bou chu mi. Mun khat na khu, ipi ham, ka lim khat na koi uvin tin ka ga me le, asung langa chu Solal in thu ase. Son neo, son neo i khat na hon ave leu chu. Abona khu kei lim akoi uva, asung langa khu amo kihou jiu. Achu mi avetsah. Kei lim ajao phat le chun min avet nom jeh uva chu ka kipa chu eichoisang u kasa. Ka lim asem u kha nal thei dan. Ka kikoi abona meibur la di di khu lungset lunghalam dan na. Mang jen jen an sem u. Asem them thei uvin. Tuikang lengnu le Koubru lengnu tin, Heuhoinu toh iga kikhat san u. Jan ning ka ni hon in ka ven u ka nui li di chan hon in. Iga lhagao mei tabang khat aga bol ho na thim. Ami amo jong ai chi bol jong khom ngai hi chon ni nga na le, ipi kihoimo dam. Ahinla lhagao akidou kha diu pa kho kichih thei u ngai. Kei dou chu kho lou. Kei dem chu kho lou. Kin amo dem na le amo koi jong ka khol kha poi. Gambih a Vajang a khulang gambih sese kem ka ga bol chun. Pamang kiti khat ni ahung in, taona nan pui uvin, pasal ni nan pui hon in ka taopi in. Hilai a, i kinga khu cheng kai ve tin. He pa, in ijat nei uvem kati le. Sagi ti mo nga ti mo kai ve tin. 100 alhin ding chu 95 ho kivat dan he khu jong. Munjou te khu mi tam dan chu. 195 ho, 110 ti ho. 100 lhinna dinga chu 95 ho kivat mai thei. Khopi lentah khat ahi. Achuva chu nama dinga lunglen tah houlim ham kati le. Asun neo toh khun akihou hon in kachapa baba jong khu abuh thi ahi ti hon chu. Adoh kha hon ham, kona sei ham, ipi hoilai a gam mu hon a, kachapa la min hon mo mo la pha koi hile, akhuti dem hon ham kati jat dan dan. Achung thu kha sei hon chu. Ajo le Chinkholam. Asun neo didi khun. Asunga hung kipeng hile aman ihin hile kilom chu. Chinkholam. Thil api mitmul kia lou nu eti. Ka mitmul atam lou lou na jing lou a. Na le. I hou ji hoi mo ma ka nui ka kipa ji chu. Ama khu tabang in ahoi tadem kimu kha le kahin ka pena ka mu kha lou e. Hoi ama ma khu. Anial kikap le kilom chu mi hou dan khu hoi kai dan khu na. Ka lung asin hou jong hou se pong ka ting ka hou se nom pon. Ama khu kipe doh mo mo. Ka lungdon na khat chu. Tua Seventh Day Adventist a ka u te ho jong amin, Singngat langa Thenjol a ka best, lhagao tha kana kiloikhompi pa khu aumin. I kinga ka u te ho, Red Cross Road na ka u te ho umkhom uhin. Iti dan a ama khu evangelist a nanei uva, khobang lom lom a, asun ajan a mi dem thei khat chu, nahon lhacha tah a nakou thei um hiu kati. Khai, ka don tapoi mission a le asepna bangma cham tapoi ati. Jiji ka khu phone a khu viewers a kihol a, cheng khat cheng ni hol a i khu lam ati. A houbung mi ho chu chu sei chu. Cheng khat cheng ni a kihol a i tabou ve limsa ahi vine. A kijen na ding, a kivetkol na ding sum um ha le. Nang na dem a le view ho ji. Pathen thu um khat asei le koiman vetpi lou. Ahi chu ja khu nang na dem a cheng khat cheng ni a mu le le boi missionary nei chu la iti. Phone neo a dinga missionary len pen kahi a. Phone neo khu kin ka chop ahi. Ehe thei va. Phatah tah ka chop ahi, phone neo khu ka lungsi behseh a. Subscribe jong ha bol pen a view jong, ka chate jong phone a an dop lut jiuva lha jiuva. Ka chanu ningpi didi hin. Mei khat Bi kihal a nang tua kisun lut a nang khuliang lungin kihal le. Kati boi iti chu na kiham ngai poi, i taopi diu ahi. Ama khu kin ka chop lou le kon a chop ta ding ham. A houbung hon jong a chop ta lou ahi katin. Ka chate ka lhep ahi. Ahi chu chu amo ding ang chu jachat um chu la na. Ahi chu khat chun thu an sei a kon hoi lang ngai ding. Ipi ham lekha khat khon dam jin. Cholngah nikho ti khat kho, an damdoh jijin. Ahi cha chu kichai ta chu. Pathen thusei lah a chungnung pen chu cholngah ni an ti hoi. Achi pi nikho a khon dop ji ham vang chu kahen cholngah ni ati. Chule tuilung a chop lou ta khon ahi. Adang chu imacha boi nam talou ahi. Phatah tah kin kan support ding cheng khat cheng ni kan holpi a. Ahi cha huni le cha kihol a kijan lou lou pa im lou ahi. Lungnat lou ding, atahtoh neilou a kan seipeh nei ve. Ahamdoh seh le, kihoi hoi lang lang a, ichisa hoi lang lang a, ipi kanei a, gamla le. Amu beh, ahe beh na gamla le, kidong le lian a. Ipi anei am, hoi lang a lou anei am, gam hoi lang a chu am, in mun ijat nem ti ho mi khodoh le le a. Aboipi jeng, kei boi a boi jeng. Ahi chu atohna khat na chu gunchu ngai chu ama jong. Ha boi a iboipi lou le hing jou lou ding. Ha boi a iboipi lou le hing jou lou ding. Ta jong abana hi ahaosat dan sei ding ahi ti ka ngalal dan ka thanop dan. Ahi chu kibahpi pa mun jou tong kisuto le. Miching khat le kha thim khat e nati uvin. Ka lungdong chu ka vettoh chet le. Ami kho til jing. Ahi ta chu amanin keiho nu cha chu he bani he kha lou va ka keiho hon a, amani chu ki pastor hon a chu vannoi vet dinga lha hon chu. Missionary a kigel hi chu ama. Nam ngailu a kigel hi chu. Chinkholam bep dem thei mai mai le, Chinkholam douna ding YouTube bol a viewers hol mai mai chu miching hilou pi a. Half pension ngah mai dem ka he he. Miching a ka koi lou pi chu ka lu su. Miching khat, pasal hangsan khat hile, ijat in ama dinga phachom khat bol in nang sei ta. Numei na chapang tua bu mal beh tabanga, apana pana Chinkholam, achai chana Chinkholam. Ipi a pang ding chi chu, itia ini kimu kha, itia itao khom kha, itia na koma cheng khat kan thum kha, nangin ka min na pat pat jing na. Avel a pat lou dinga ka tip e. Ka mi interview bol nom le abol ho thu cha kidoh ding. Kei thu ahet nom le kei koma hung ta. Nangin noise ta chapang banga na mu jouse koma Chinkholam itim ta interview na bol na dim lou, na ngah de. Nan bol sot lou de. Na kibol nom nom kibol ta chu ka kha lou chu. Kei chung thu na sei lou de. Ka phal lou e, kei ken right ka nei e, na tho jao lou e. Miching ne le miching bang na ngol na lang kingol doh le chu na phai ji. Jan lhan ka ngai in, u Hoinu toh kihouna khu. He u Hoinu jong jan in, insunga ka tou khom hanin. GMFDI a demna ding an chu ei seisah gu ne ti chu. Pathen in a control chu la heu chu. Ka sei mong mong hi e. A sunga lhagao chu na phal lou chu. Ai lai hi a sei gu na a da pha la ma ha nup nup ma ga a ho ji cha khat nu jong i kho ta ai chu interview kibol sa am ka lung a do. Lhagao Theng in a dalhah phat na chu Mangkhai jang thusei le. Amit ana choro. Lhagao Theng in a dalhah thei chu mi ho jong. Ahile heu ipi mong na gel a mi hon a kiang a sil se ti ho hun a sei ham kati le. O Lamka masang a ne ti hin a jol jol in muthim tabang khon hung kili lhan jou sei ding chu ka mo sei sei he ti chu la heu un. Ka ha ngaidam dan a di a sei chu lungthim chu. A sun neo jong khoi chu khu chu me. A mai ang kikhai lha lha kho sei ta chu. Ka mai a chu na bana bana hung kitol le ti chu he u na hilou ham. Ai damna ding pa chu. Koi nei vam chu lai mun a tou jouse. Chinkholam in a kiang ei sop se ti na mu le Jesu min in na khut hin dom uvo. Mi sang val hi vin. Kan vet mo mo um am kati. Ka kiang na sop kha vam. Sop vin kati la mi khat bia nam vam hin dom vin kati. Tu jana interview a chu sei kit chu. Ahile, Chinkholam jani ti dan a, a kiang mi a sop sa a, phatthei boh tiu. An sei sei le ka chapa mistri pa, Thangneo a thao pa he he tiu su. Ka jan phone khe le ka ki phone doh thei hon hen. Ka chapa hen ka den, ki ong han lang ka nu kiang khu kha bi ki sop le ti ei dem kati su. Ei ngailut val jeh a chu. Ama min he pat su. Koimacha, kei hin a sun a jan a, amaho ka chate, chule jin ho kiang ka sop me tuni chan a. Ka nu nin a hil. Na in a Pathen thusei ho kiang na sop te. Pathen min a ken ka sop. Evangelist pu kiang jong ka sop kha chu dong leo chu. Ken ka kiang ka doh kha lou pi chu. Ka chanu ka mounu um chu ka kiang sop ding. Chate moute ka nei ka nu. Kilit sa ta na ho hin ka kiang na sop dan a kho seu ka pu na chu ka thi ma chu. Ai chu chu mun jo chun full interest a chu heu hai nu cha sei sa got. Heu hai nu chu ti da cha khe. Thu tampi a sei chu. Hilai chu demsah teitei, dousah teitei dinga khu interview. Interview hilou pu chu me chu chu. Ipi da mani keu ana kei thu sei honam kati. Chujongle khat le nin message na na kithot to uva. Ava mang phat uva chan na kipuna a. Hilai mun tahsan le hingal. Ahile la khulanga chombe bol ho chu. Hichi chu palche an kung chu kium thei lou ding ati chu ken ka seina chu. Hiva nan nodoh uva aga ti. Koimacha kinodoh lou pi chu. Asopi ho khat in message athot na na hung talou de he. Chule ken koi ham, kei koi kei ja, ka koma ngaidam hung kithum uvin kati dam. O, Pathen nom lou de. Kei koi kei ja mihing khat chu ka koma ngaidam hung kithum uvin kati ding ham. Ipi ka him kei. Zero ka he, zero. An la ro kin vin len ho lul te kom ha di e an ti sa. Zero ka he tunin jong sei kin in ka te. Vannoi leiset na neo pen ka he kei. A lhasam pen a lhinglel pen ka he na. Ken ngaidam hung kithum in ka ti lou ding ahi. Message ana thot uva. Asopi ho, u nao te ho hin. Hilai kona chu na jam manga. Hita na um hi, evangelist teni koma ngaidam nang kithum ngai cha tiu hi di dan hi chu. Achu kei sei a leng doh ta na. Hi chu mo kihouna hi chu kati. Ken ka kama hi chu ho chun ngaidam ang kithum de kati lou pi chu, kati thei lou pi chu. Imacha kai lou pi chu kei. Amaho kiang sop dinga jong ka lhin lou pi chu. Hichi lai jong chu interest anei ta chu, mun jo chun. Na nodoh uva, chu ipi na gel lam. Ahile Chinkholam in mi akou kou jingin, ipi dinga nang nan nodoh ham ta khu. Point hi simpi pi jeng, Satan in ajah chu hoi tah a kamu chu. Chamna bol mi hilou pi chu mun jo chu. Chamna bol mi hilou, chamna hol mi hilou. Kichihsah. Ahina Pathen in service neocha na pe pa chu passport na nei a. A phone jah le tuna thusei khu. Taona na kiman hen lang Pakai na dong hen kati. Thim kichan lou ding ahi, Pakai na houpi teitei de. A houpi teitei de hi. Chule interview abolna mi toh kihouna sa, avel a kamin an phah lou de, an phah le ja angai de ama jong. Mihing tahsa ta chu ikilan ding le mihing cheh kihi. Ajouva testimony hung seinu hiu chu Lieutenant ahi ma, Lieutenant Colonel ahi, ajouva hung ding nu chu. Ajipa jong ipi tiu ta. Ha? Major General ahi. Mi thupi chu. Ahivanga kei jao hi ve ta kineosah dan chu namu uva. Miching ho chei ta chu kineosah. Miching ho neo a kineosah. Mitlhi puma thuphon ahi na. Ahunga chu pung makhai lhing di chen eikoi a kakikoi hana kaka hon. Hiche nu hi hospital dunga lhung thi khat ahi kati chu kineosah dan. Lieutenant Colonel sah phat chun ikoi a nakap chu. Kamu soh kei, kahe soh kei ta he o chun, hilai mun a kapi a andal hi chu tunia. Aji jong officer lama jong. Ajong le kei jong chu chuti nuisat behseh dau hen kati chu, kei jipan jong asi kibeh chu la. Nangho tia kibol nai. Asi chu mi jouse na kibeh thei nai sa u. Nangho kibeh tabang bang a kibeh chu. Ahita chu kisei diu le na. Kiphin to ngai lou e. Kapa jong pastor, ka u jong pastor, kanao jong pastor chu la. Ahita sei na ngaipi jong kiti le iti sei di ta. Hichu a chu kina di lou pi chu nahet thei uva. Tuna akipuna pen chu lhagao akidou kha pa ho kapohna. Amasa chunga jong lhagao nadou tauve, nadih tapouve kitia chu apohna nu chu, Jesun neisulung nate hih uvin anai ati chu, kaka a kanatna pa chu, Jesu ama hung lou pi chu la. Ahipoi ta lhacha khat hina kipuna kikapa chu, Pathen in aphatchil ta chu. Hallelujah. Hiche jeh a chu kachuti kahi chu. Vel ijat hitam. Ningkum kum masa ka viral chu la kamin set chu la, ichan a kakithan ui hita, Pathen hunga kamchang tah hung houpiu. Kalhacha nu nahounau kakoma lhung tai ngaidam thum uvin, ngatauvin ati chu la. Nute jat lam khat apho chu la. Hiche jou a bana idou ho um kit chu la khat le ni agu a, hung kit uva ngaidam hung kithum kit u chu la. Pathen in asosal thuthu jeng. Kei vang imacha kahipon, mi dou ding jong kakigo pon, doukham jong, nan dou vang ma chu doukham kahipoi. Ahinla kanei Jesu nadou jeh uva chu, Jesun nadonbut u ahi. Tuni jong son neo le, mun jou nati uva, mipi nati uva pa hi. Taopiu te lunghang hih uvin. Baban houna hon jong chu kachapa Baban. Amon hita chu numa houna ding. Baban abuh thi khapoi. Tu chu numei khat in video ahin sem kit in. Thanglensen Baban abuh thi bou ve ati ati kit tau. Evangelist Pu Menan phou ta chu video khat hung soh pai pai kit e. Toh ding dang nanei lou ham, nanei lou le in mun a chun tao tah un o nampi a dingin. Ipi ti dan a midang ta video na chu ti sem sem ham, kigel tang na thusei a na tin a, video na sem lai tah khun, koi lhagao chun na pol ham kigel tang, Satan in na pol hi bou chu me. Tunai kan dam hilou pi chu kan hilchen nei chu. Kulbin a mi adem in na ti uva hilou pi chu me. Jesu min a kan seipi nei ve, no banga video sem in ka ting nan donbut pouvinge. Hichu Pathen chenna in hi kei a dinga mun jouse thakhat ahi. Insunga seng le la seng le thakhat. Chule nam mite hon jong nasatah lunghimo a nadonbut lou dam video sem in nati uva nei hung til u jong um chu la. Saikul langa pat kahen video nasem le kei jong kajao ding ta nute khat jong hung a ini nilim dosahna te kei jong kajao ding ti liu jong um chu. Kei chu ha boi di chi kahipoi. Kanei Jesu chu nadou ahin, Jesun nahin tong nante kati chu. Kei eikidem khah u le avangpha uvin, kapa kidem khah u le avangse uve kati chu. Kei kidem khah u chu silou pi chu. Kapa akidem khah sese chu aneh ding mong ahi. Inam pumpi a dinga khojah phat, muchet phat ahitai. Ponve kakive le idem u, sangkhol chol kakiah le idem u, pung kakibu le idem u, tinlong kakinu le idem u, khutjem kabu le idem u, o, akitoh toh a. Pasal khat jong khu nasa nasa lou ham o. Kolgam a mandil a pandit ho toh kitho jin. Hiche a khu, akhutjem ho khan kila ahi ti ho tobang. Asei khun jan khun agel le mang khun nuija kei ve. Jouse kathem mong mong e tin te nuija kei di chu. Kaga kichan le na. Amu lou dan dan. Kolgam a kan toh khompi chu Mangboi Singsit khu IB pa khun adong leu chu. Chinkhu lam mi tabang tin ana dong ta. Canara Bank manager nu Boinu khun adong leu chun Singsit nu ana dong le. Amaho khun sei ve to. Aha het di dan u. Ale YouTube a khun Gauri Gurung nati ho. Pathen kahousah ho khu. Ana dong ta, ana houpi ta. Nahon hibanga ni nuisia ni ju vang vang mon Pathen tabanga i gel u bou. Ka sil ka chen hen ka neh ka chah ding la vahna lha lou pi chu i ngailut mong mong u. Nang um lou hile chun ati jiu chu. Tuna hi vo hen u hen. Ajong chun Demlal in group a chun Chinkholam te Thanglinsei te umna khu sumang de ti la khat pan Lalboi I love you ti la. Ka min pha ji hi tong o uicha la ti. Uicha la jao lou la jo thei kit lou chi Demlal jong. Val behseh in sung mite ana kou ahi tu chunga chu. Ama hi tham di mong mong val ahi tan e ama hi. Kei EC a natong kahin, ka min, kei min in ngaidam kithum le EC a ten, i aosah diu hita, asopipa min a ngaidam hung thum a, ka u te toh ka kinah lou. Koulut ding ahi ama talai dinsah a, amu chet hinam, ahet chet hinam, i demna ho chu seisah de kati chu. Ka insung thu, ka pu, ka pa thu nasan an sei chu la. Athou jao lou chu na, hichan geiya chu kichehsa, angol le ngol kicheh le khun pha di a. Ahan hita chu uichal ngan a khuti ja avanga khu. Ja mong in thu sei ve ta, a break um ta lou. Hai chu khu EC a ten mission area gui u, ka pu na ji chu. Training a jao mong mong am chu khu. Mun tina mi jouse toh kina kinel thei chu khu, khulang gam a koi uva, mission area a koi uve. Kipa hi be uvin te kati chu. Tu chunga ka insung pumpi u an toh kha jong chu. Ama tan ngaidam a kithumsah de tiu hin. Asopipa leiya kido a. Tunung tuban le, Chinkholam le, na insung u an dem kina le, na deidei ni lo tauvin, ati uva le khan ji uva ngaidam an thum. Tung ka hamna ho jong khu ngaidam thei ta lou pi chu, val ta chu. An bol be la ni de. Angai hita lou he, na hitia chu mi personal khat nang na nu numa, mi khat na cha na na chuti ho thei di lou pi chu me. Lekha thim mi ching na hi lou o, dan um soh kei chu me. Mi khat chanchin nang na nu numa video na sem a, na YouTube jouse ka lim jong na tah na di um lou pi chu. View na kihol na kei lim na jao. Ka chop hi tam thim ta ve ta. A kei lim um lou le koiman a vetpi lou hi chu. A tuna jong a nga kei di amun amun khun TV a khun lha uvin tin nui ta ve to ta. Diary kichoi uvin tin kijih doh uvin tin. A jih diu ta chu a jih pan diu a jou le khun kichai chai le khun hung doh pai ta ve ta. Bang khat khat hin la doh uvin tin, pipi toh hin suto uvin tin. Ahi chu kho boipiu ta chu, thupha thu ahi a bil va lut ta lou ahi na. Hichu ho jouse dinga i taopi diu. Hichu na lung na chim na diu va, triple thu hung kisei to, tua video hung viral nasatah to, mi khat ati pa na. Tua mai Manipur lam lou di thil ngam kit nai tai. Sum tham khat a don khom ja, bahar kha man pha le gamdang am jiji, a jo le hung jiji. Sim ta la i chi jong le ka sum ba pa tiu, Zo la chun ka sum ba pa, Vaiphei la chun ka sum ba, mi jousen ahet ne sum ba pa tiu e. Ama dinga gamdang a um chu nom jo in na. Tua ajui ho sesen jong Jesu min in kigel hau tin. O, thil dihlou khat, nam suboi thei, tahsa lhagao a puimang thei khat chu dalha de. Kan ti mun chu kan seichet masat pen ahin, tuni hin chomcha, phat jong hung bei dih chat tan Pathen thu a, tilkhouna jong neocha kanei nom in, hilai kidin le, midang a dingin nigel jiuvin. Namu soh keu, napona soh keu e na video hi namu jeng u ahi. Jani thuphon jong akap lou in pouve, nam pumpiu akap in, ipona soh keu uvin, akipona soh keu ni jongle, seitam ding aum poi, Pathen in adih le dihlou aphachen in ahetai. Eiho dinga ibon in nam pumpi diuva lesson ahi, khat musitna jong neilou ding, khat taitomna jong neilou ding, kei jong kakhuti kha le ti chu ikigel doh diu. Tah kan min phah sese jong chu nana kigel doh diu ahi. Pakai nadonbut ding le amaho jong nei sugim e ti tave ta. Kakidah ve, kan hepouve ti ding ta chu. Sei ding hile na. Ei mihing mitvetna bon khuti ta chu. Pathen mitvetna iti ding hita. Hichong chan nagel doh utin, tuni hin thil dang tampi, hiche hilchetna chu kanei nom a kangah thei ahitan hijongle. Kei jong eihoupi mama. Chule tilkhouna in ama dinga kadei chu ipi ham tile. Tunia eiho hi Pakai a dinga muchi khat chu hitauve. Muchi khat ihiuvin, muchi kiti chu akeh dinga kitu ahin na. Kehdoh teitei dinga Pathen eitu ahi jeh chu. Hiche muchi chu, hoilai a keh a muchi chu ihiu ham ti pa hi. Thangneo hung lang a boi, hung sim o. Kachapa Thangneo mama hi ama hi. Matthew bung 13 chang 18 a pat 23. Jesun muchi thepa thulem ahilchet. Hiche jeh chun muchi thepa thulem chu ngaiyun. Koi hile gamsung thu ajah tenga angaina ji helou chu, hiche pettah chun agilou chu ahungin, alungsunga kithesa chengse chu alahmang peh jitan ahi. Hichepa chu akithe lamseh a chu a chu ahi. Akithe a, songlheo chunga leipatna chunga, leipatna chu a chu thu ajah ajah a thanom tah a jop pai jeng a chu ahi. Ahivangin alungsunga ajung aneilou jeh in ni chomkhat aum ji bouve. Chule thu jeh a genthei hesohna, bolsetna aum phat le alhu pai jitai. Chule akithe a, linglah a chu a chu athu ajan ahile, leiset hinkho, lungkhamna le lheplhahna dimset, houna lungthim in adeplih jin ga louvin aum jitai. Chule akithe a, lei phalai a chu a chu, chu a vang chu, thu ajah a, angaina ji he a chu ahi. Ama chu aga tahbeh in, chule abang ajat 100, abang ajat 60, abang ajat 30 in aga apung jin ahi. Amen. Mana chi jo le chi nong sim kit ni chu. Hiche tulai tah a thu noplou nasatah a Monjou le Sonia hung kithoa gamla lian bol ahin. U le nao nu le pa tampi hi alungleng in alunghem in alunghang uvin. Ken ipi kisem donbut hih uvin, pun hih uvin, taona mang un Pathen eihoupi diu ahi kati. Hiche laitah chun Christian hinkho hi kan gel in ahile, katao a chun Pathen hiche Bible chang a eilhep chu. Nabonchauva kacha nahiuvin, kamuchi nahiuvin, hoilai lah a keh chu neivam kigel uvin. Kathip chat jeng, Pathen kathangvah chu. Songlheo chunga chu muchi chu koi ho tabang ham, ibon na kigel u te na. Thu ajah a, tahsan pai, thanom pai, jop pai. Lei apat jeh a chu ajung thu hi anisa hung sat le gop pai. Janlhah inaonu koma chu kasei. Ngaidam na thum chu phai, mi dihlou nahi kati chu. Ipi jeh? Hiche thu chu najah a chu nathanom pai ahi nai vanga chu, kagel chi kahet hita chu, abona kahil lou vanga chu. Ajung athuh lou jeh a chu, hivai dindoh uva, houbung hon mi asuhgenthei uva, houbung a nodoh ho akipohnat jeh a chu, houbung chu itobang ham, itobang hiding ham, hiti ham ti chu, houbung jong tampi kamin phah ahi chu. Hiche ho nasei jeh uva chu houbung ho hung lou ahitai ti ho vel ana puna na kisa a, opposite langa chu ana pang uva, kei chu in tao le kita khel u chu. Houbung kidem lou pi chu. Houbung in asuhgim ho chu kilaina val a le, ngailut jal a houbung hon ajah dinga, houbung thu kisei chu. Lekha piu chu la kakom vam khu la lekha potdohna ding lekha, houbung sunga min lahdohna ding date, nikho fix abol u khu la. Hiche ho chu hilou ding ahi. Nakhosunga um ho chun nampi ding le, houbunga ding le, nakhosunga dinga taona hung man e ti chu kiseipi. Pathen tun houbung kiti chu khuti lou hilchetna kinei ahi na, i nam khat ijeh uva chu. Hiche ho chu puna kisa ana au chu. Lei apat jeh a chu ajung thuh lou jeh a chu, lhaicha vai dan a tuna jong atahsan tampi boi. Tun jong hilanga mi khat pa koma chun pastor khat achah khe tiu chu. Chunglang ho pastor khat. Abul in apang e tiu chu. Aha pan dan a tiu chu. Kiniam hi chu. Ipi ham tia noi an sei kit na chu ipi an sei am. Linglah a chu ho chu lungkhamna le lunggimna ho khuisat ho, haosat ding lung agel jin akideplih ji tai ti chu. Deplih in um tai ti chu. Pathen thu chu haosatpi ding lou pi chu, sum holna ding lou pi chu. Tuni chana kipah tah, hangsan tah kasei theina, Pathen kathangvahna hi. Khut ana doh kha talang tuna ipi kasei ding tam kati. Kakhan u chu na. Ti bukim lou hon lamlen a ting ati jong namu kha lou diu. Ti bukim lou hon mic asam uvin anchang adong ati jong namu kha lou diu. Ti bukim lou hon phone in bol uvin anchang beh khat in chohpeh ti. In namu uvam le tutun, live an hin donbut uvin kati chu. Chinkholam in ti bukim lou dingin chi kelo khat an thum e ti namu le live a hin sei uvo. Namdan chu chan gei chu challenge kabol ngam. Kathoh u chu. Genthei kathoh u chu. Ka in jong Thangneo hoi kiseisah le tijan a ta. Khuva le lam ka in jong ngat lha ta lam na boi a chim lha ding am ta. Bang cha toh khau le thing jong vut hi jing ka bang u chu. Ipi a ka kikhel ding, ti bukim lou ho neh ding kinei ngap lou va. Alui lhau va, kitho va, thing chaloi, thihkil chaloi, akhat phat. Atong hon jong nikho tha cha kilah lou ka chaten free a toh. Hiti pi a chu genthei tah a kihon hinkho ka. Hou ding lung agul ji tauve ti chu linglah a chu ho chu. Lungkhamna le tension, mi douna ding, mi demna ding, lungkhamna, sum le pai engsetna dim phat uva chu. Hiche chu nadeh lih ji ta chu. Hoima dang a hung lou, nanga kona hung pa chu nadeh lih chu. Hitabang muchi hi kha ding chu tijat um tah chu. Hoilai keh kahim ti, i kikhol phatna diuva Pathen eipeh u thucheng khat ahi. Lei phalai a chu chu, 100, 60, 30 in aga e ati chu, amen. Tuna Pathen eiho nampi aga ding a eikou hi chu. Ina chuhna le kha le kigel doh tin, ina chuhnau chu adih lou kha le kigel doh te, kan kote, hung kinung leu te. Hou lunggul jin mi tampi avah amangin. Lhagao thu hetkhen theina vah ji, apat jin mi tampi avah amangin. Thil hetkhen theina umlou jin mi tampin Pathen le Satan hekhen thei tapon. In namu aboi tai. Thudih tah, thutah a kong tol ding le, ding ding le thusei dingin Pathen in namu. Tampi athan thatha apiu hen ti kataona thupi pen ahi. Hia chu tuna hoilai a chu muchi chu hi kha am. Eima chi ong kigel u te tuni nute ho jong. Pate ho jong. Pakai in kei hi eisel ha kachu ne hoilai do. Tua ka umdan in kave le leipatna chu toh kakilou ve. Tua ka umna hi kagel le linglah a chu toh kakilou ve. Tua ka umna hi le leiphalai a chu aga so chu kati chu. Iboncha i kihet chu la. Ken jong nanghon jong. Hiche chu Pathen dong pumin hiche thucheng ana ngai utin abana hin tilkhouna lentah kakigel tah chu. Kei jong mihing khat kihi a, hibang lom lom a, kapu kapa nasan a eikihou a. Kahi lou louna a kachaten hoilang ve hen atiuva. Ahiloule, niseh a aja sang counseling kibol hon hoilang ve hen atiuva. Hiti lom lom a eikidem ham. Mihing chu, mihing akihi jeh chu khat ni koma, khat ni ahung dem le kitahsan thei chu. Nupi khat hung vahlutna, mou khat. Katepin doi a eibol intin, cheng thei a eilha lou. Kagenthei behseh e he o. Cheng jou taponge ati. Chomkhat jouva numei khat hung intin, he o, na life a chun kahin mun, kajipa toh kideinu kamun, kalung ahan dan ipi dan a nataopi ham ati. Akitomo dan dan chu, akitomo dan dan chu. Hilai lah khat na khu cheng chu, chun chu kana het jing chu. Khulanga pat a ipi tam, Power House langa pat a hung suh hi chu. Kana het hi chu. Kajipa eisuhboi pi nadeichat intin, hilai khu changam tin akou nikhat jong kagadal lutna kahung kidal u ati. Ahile khat nu chun keini koma chu, katepin doi neibol isugenthei behseh in, neitaopi hen in kacheng jou hi ati. Kitoh talou chu. Moreh langa kona nupi khat hung a taona kim, he o kajipa hol a hung kai a, hilai a kinga khun kaumin. Kapuna behseh e, kadian i kati di tam, ajipa number kahin lah hon a. Ajipa le dongmanu chu kahin kou hon a, kakou lut kit hon ta. Bomol lang ho hin te. Gari tol a pang le hi chu. Ahile, pohna nam dan chu katin a. Kajinu jong dalha di kanom deh hin ama jong la ngai business kabol a gari katolna kaga kideipi la nu chu nai tai tu dan hon nai tai. Anun jong dei chanu da. Achanu chu hoimo lou chu na, melhoi tho chu. Kavat to e pu jong na chil khat ve an val an houpi chu na chu la. Khat ve chil an val lhum an bol cha chu kalungdam sel. Ata chu hoiche jo chu nampi a, hoiche jo chu nadalha di taong ati le. Kahet tahih be, anin ka in e. Khatnun ama hung la kei kapotdoh ding ati, khatnun asoldoh lou la hung ponge kiti kit hon hi chu. Ama lhai lele ta chu. Ahah dan chu tabang chu na. Ala hung sei masa nu chu kitahsan ji chu. O, lungset lam te ve ta hi ta bol ham kiti ji ve to. Anunga thung lama chu na kho che ji chu. Ahi chuti banga chu mi tampi chun hiu ham ati di ta chu na. I het thei uva. Hi ham ati di chu tahsan di chu. Hiti ahi jeh a chu video sem in lang donbut in. Amaho hi nang jong houpi in ipi dia na thip be ham. Pohnat um e tiu, cha nau teng kap mu u te jong ajahcha pohnat hi chu. Ahilou jeh a chu hichu la hole jong kiti lou. Kasei chu me tuchan in kapang pare jong kho khai. Hole jong kati hi kati. Atahsan kihat jou lou a, apuna ho hi kapohnat hi chu. Nethei a puna ho chu sem angai poi. Min atutu aki-at ding ahi, atutu aki-at ding. Ipi jeh ham itile, Bible a um e, hung sim ta chiuva hi. Christian hinkho ahahna, ei control lou Bible a um jeh ahi dei dia kium thei lou. Lai in sim uva. Cha pat. 30 chan na. 27, 13:27. 30 chan. Thakhat Matthew 13. Chuin aneipa sohte ahenga ahungun ajah a, He pu, nalouva khu muchi pha nathe lou ham? Ahile hoilama kona changlhem keh ham, atiuve. Aman ajah uva, Melma khat tou bol hijeh chu, ati. Yes. Chuin amahon ajah a, Achutile cheuvin lang, changlhem chengse gachom khom leuvang nalung ham, atiuve. Aman adonbut in, Ahipoi. Chutile changlhem nabodoh khomna lam uva, chang jong bodoh tha get un nate. A-at phat kahsen khan tha nante. Chang at tengle keiman chang at ding ho jah a, changlhem chu govam dingin khom un lang kan khom un, chang vang chu kachang panga koilut tauvin tinange, atin aseije. Amen. Hallelujah. Aloupi. Tu hapta sunga Pathen eihoupina Bible chang. Mihing hina phulah nom nalunggel aume. Changlhem chu bodoh ding thanom aume. Ahivangin eikham u khat um ve. Ahammo kibang jeng. Alungna theilou kibang jeng. Ahi toh kikilou chun amin khu banga eidem a ijo a. Eimin ilim a video sem a min banga eidou ta. Vannoi hetna min video a eikidem ta. Iti dan a kidonbut lou ahile nahet uva. Inei Jesu hin ei control hi. Kha kigel ha chu. Kei jong mihing hina um ta chu na. Ipi lom lom a thinglhang ko chom a nachang leila hung doh kai poi. Kei jong Delhi tolpi sunga kum 20 kum 30. Pathen in sangtah a tuna hung kahin. Hichan a koima noise ding kai poi kanti chu. Ka mihing lunggel chu. Chinkholam, thimo, thimo. Ahi chi dinga chu ka kou nai poi thim in. Hindu hon tha ding mat ding igot uva, hoilang mandir a ipi na, mandir a kalim passport tampi fencing dunga kalim atah uva, mai mai sam uva, hiche nu hi tha ding ahi, drum palvin ta bol e ta, ikisap lai ni chu kageldoh chu. Kageldoh chu. Abonchang keiva court mun kalhun uva chu, kakeng ahung tuh uva, kalunghang a tai kadoh chu tai. Tai kadoh chu. Net vai tai kading chu tai. Kilisa pha jong um ngai chu. Lieutenant Colonel sa pa kun masapen. Tai kadoh chu. Sister, इन लोग को माफ करो, ये लोग तुमसे जलन है, तेरा काम को नहीं पहचाना है, तेरा से जलन है ये लोग, इसलिए माफ करो। Idinpi ding lou, kami ding lou phat na chu, aguh chakhat na, a case kajo phat na chu, ngaidam akithum uva, mi hetlou a guh achai tau chu. Ahetlou jeh u ahi, a-engset jeh u ahi. Nangin, adeh dia forest a official pa Pathen in nahousah chu, mi tampi hung hal hung hal ahi. TSP bathroom a achapan mei a hal chu, ipi dia nagakaidoh ham. Nandu, Nanda ho, ahilouleh, ipi ham Nanda te ucha ho kampi chu, nochi joh nava e tiuva, ihe u. Kei hehsetna dinga, Ram Pyari kiti nu chu, sum 40,000 apeh uva, sign akaisah u. Sign akai chai chai a, anoi tui kikap ma, thi dinga ma, keima man hospital a kapoh. Kakot uva, doi akoi uva, kachate lhokha dinga koi chu, achanu na kilhokha, gari na tal sangtah lenga kilha, Dehradun chana apan, agapoh kit ambulance ala. In veng khat hina ngailutna lhingset a, hichea chu aman aseidoh ta chu. Naho thana dingin sum 40,000 kakilah in, doi a koi uvin, abonchang ken kei chunga lhung tai. Tuna ken nahou Pathen chu hou tange. Hallelujah! Eiho group a Mangboi Singsit khu dong uvo, IB officer pa khu. Life a witness e ama khu dong uvin. Pathen puina tampi kana chan. Pathen tuna chana kaphulah lou a koi lou. Santosh kiti pan, ka TV katouna bon ahung jep keh a. O, Sipsei nu a mi gup lang ahin kipui a. Ka thil jouse, ka kong ka lheng mantam jouse jep keh a. Ka TV jep keh a, ka touna ka table ho jep keh a, kitom uva. Nuisat uva Pastor Khailam toh hitia ka vet hon. Khovah man lou pi chu la. Garam hai, garam hai, aunty garam, main jal gaya ta hung ta chu la. Ka kong tai, ka tai, na doi la dot na ti chu me. Jesu na dou jeh a, lhagao mei na neh e ka ti. Tuna panin Pathen hou tang atan ku keuva Pathen ahou tau chu. Hei ka room a khong a cheng. Abon uva, Mangboi ho toh nikhat na baptize chang u ta ka sei pa mama. Official mi kita ta ma ho dong ji jiu te. Ajeh chu eiho group ma pangai jeh na jo le jo hi sa vin na te. Baptize mi 30 Pathen ka housah nia chu mi 30 Hindu thengsat. Mi 30 baptize a chan nia chu ama pang chu baptize chang ahi ta. Pathen thangvah um hen. Khat pa hin anu Bible hal lha kit tai. Chinkholam aunty thana ka pan ding tin ahang tai. Chapa chang khat ahi. Sepai a ka kivel le abil aboi tan, amit aboi tan. Gup vei a kiven a fail tai. Anu in Chinkholam aunty, Lalam aunty na tahsan a le ama hou Pathen khun phattheina boh ding ahi ati tan. Raja Gurung ahi. Tun jong mo jong pa het diu. Achin ding hi lhun lhun a chun akivet lai tan, doctor pan avet ding lai tan, phone a taona kaman. Gup vei vei a fail sah pa chun an pass sah tan. Tunin asin hi kibe tai. Hallelujah. Tunin an khu keuvin UP a Pathen natong uvin. Railway station a building song a song kichodoh uvin. Ama jong a nom tan Pathen hou uvin. Ka dingin tunin eitaopi jing tauve. Hichu isei le mihem kisei pha tabang kasei nom poi. Phula ding Pathen umdan chu. Tuchung jong Pathen cha eihoupi chu. Chinkholam thim in, thim in. Changlhem nabolna lamin changtah lholi khan nate. Kabol thei chu la. Atahsan ho, Pathen he ho, ka insung mi, kaji kacha, kanu kapa, kipal thei, na thei, lhu thei. Chule, alhem ho chu kabol le, kisih tah sanga, thi pai thei chu. Changlhem chu bat hih in, kikhan tha sen, keiman at phat le lheh khan nange. Tuni chan in Pathen in eilheh khanpi jinge, Pathen kathangvah. Pathen kathangvah. Ka regiment sunga kagenthei thohna khat, Pathen loupi kiphonna khat. Nilhah lang khat hin an kahon in. Ahile Pathen thu hi hakha kha phat u chun taopi ding le Pathen thu ngai ding hi Hindu ho hi akimu tapon. Pakai lampi khat neigonpeh in lang. Nacha kahina kitahna khat hin nathu kasei nom e tai katao. Katao jou a chu ipi hung lhung ding kahet lou. Akhuti le nabol thei ding chu tuhin katahsa lunggel ham ipi ham kihe talou. Kiche hen lang hile Dhanteras phat tah hun bag khat kimun tin asung chun crore crore ana um in tin hiche chu anei tia chu kakipe le amau chun Pathen hou tauvin te kati last upai. Upai dang umlou. Nahouna jong nasei theilou, nahoina jong nasei theilou. Hindu khat Pathen housah ding ahah dan chu. Apa duty cheng lhun a. Navan amai hung lhun lhun le khun van sut louva, room chom chom kanei uvin, a room a lut a, Pathen koma kilhan theng ji apai, a uniform puma. Navan sut hih lai in, Dhanteras phat tah ngai che de, bag khat kalah ding, hicha jinga pat a Pathen thu kasei kit ding ta kati le, Mummy, dimag thik hai? Nalhoh pha nam ati, ha, thik hai, bilkul thik hai. Apha sel e kati. Ahile le che ta te hen o, ati. Kache hon le, kasei nalai ta chu, bag chu ana um ta chu. Po teng. Kei jong kakichop, ha, chu, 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 ta kan kidop. Lamlen pam lang kalhun a sung chu kakhu hon le, changkha kg 8, tomato kg 8, adang chu va check le kha ta chu crore a crore ana hi. Ta in mun, asong song a sa ajo ho khu na, hiche society ho a chu ya, hiche pa hi check tha a sol dan u hi chu. Bank a che na. Achu chu khisa kan kin. O, hi anu nop ta kila ro thei bou chu me. Abon a sign kikai gam ta chu. Atam. Krul lang asim doh uvin adang chu kasim tai. Ahi chu kan puai ka, Pathen kathangvah ta chu. Hiche sum chun lhagao mang amat ding chu kathanom ta chu. O, Pathen kathangvah. Apa jong alungdong ahi ta hi kigel ta chu. Kon nahung seipi ham ata. Ahi hi kalungthim a hung um a le kasei hi kati. Ama lungdong chu, mi khat toh nakihoutoh khat toh ham ti hi chu. Iginmo thim. Koi chun sum ijat chu khehsah da kei toh kihou dam. Cha chu kin kagel ta, tahi sum hi agucha ipeh lou ding. Regiment a sap hoi hesah ding. Jei sap koma ichoi ding. Jei sap min hiche hi amaho officer jao, CC jaona hiche krul lang sum hi anei te piu le min. Vo Thangsoi chu Christian ahi ti dei tai. Christian hina seh seh chu kathanom hi chu. Pathen cha kahi bou chu kaphondoh nom adang kadei lou. Ahi cha chu beh chu kache hon a kipah tah a jei sap te nai kache hon le. Lekha chan vet chu, he? Adha adha karega kya? Ati. Ikihop diu tam ati chu. He. Amin jong, I card jong, a phone number jong, asunga min. Sap hiche kihop dei poi. Nang jaona in pedoh ute kati chu. Alu apei chu, ita chu. Angol nei hon am ati chu. Hiche va kada kei phat na hi, chalak an bol in tin. Hey, Thangsoi. Number 1 dress pehn ke aa jao, sajai khayega. Regiment sunga van khiam le lah lou ding kiti pi na nang nan lah ham. Bom hi lei thi ta lou diu ham. Sap. Ka nuisin gel hin mere baat sun. Hiche sunga bom um le makeup semal jata. Imandar phouji nei lou ham. Kasam khaya na. Hindustan ke liye. Kasam na ne a chu kitahna jong jao lou ham. Ipi dinga kitah lou gu nahi ham. Hiche va tiffin a bom um le kathi diu ahitai. Hiche lekha hi tiffin ahipoi, bom ahipoi. Kache nga na kom kan lhut nahin. Number 1 dress a chen dile, na ka asa dile CO koma kache de kati. Na ne de kati. Cha cha jinu chen garau, garau, garau ta pho a. Na chanu John Lisa thi ding um laiya, adamsah pa Jesu chu, hiche chu tunin jong ahin alaiya kaga tipi le. Achanu John Lisa thi dinga um, taona kamanpi uva, kahon a muli khat chu kahonpi a kanehpi le. Doctor hon boi de tinu chu dam ta. Ahi chapa na chu ingai hon a kaina chu chen thon chu jei sap chu. Hiche nia chu hung kilo chu Pathen houlou hi hetna chu. Achapa chu, jen sap, ata chi gu kit chu number 1 dress hi. Gache tang o, kata kakina kit hon. Aga ki agon hi chu, sajai na dinga chu. Keini la kikhut lha tu gu ta na kahuhdoh. Kei umdan lang sajai ne ne jeng dis. Pathen loupina chu kasei hi chu na le. Hiche va chu, ahung chuti da phat uva CO sap koma kaga pe dei tai kati phat na chu. CO sap te, 2IC sap te nupa chun, ka in a, insung khat banga sun a jan a kivop kahi. Hiche tah tah chu regiment ho chun amau, eng CO, ka chunga eng. Tuni chan a na kitong hi eng sit ji ibol. Ka nei Jesu jeh a eng CO. Ka pa na donbut soh kei, tuna eng CO bu chu video sem ho, idem ho kha eng CO. Tunia se se hilou pi chu me, kan thu khop se nei ta ya chu, ka pang pare eng a sun poi kati. Hiche va chu, sap pa chu jaona sap khat le ni hung uva, gate na sum nei te ka kou uva chu, aman sap pa hi ana ki suicide man ding cha. A kul hi achom chom in ala uva, lungthim abol uva, ama hi talou. Na bag ka la le piam kati le, ati uva sei thei talou. Mei pistol an kichoi uva, mi li langin kei le pa chu na um man u chu la bazar la. Ka het non phat le, na bag la di hoi tapoi chi kati na gate sunga ka jam lut uva RP ho ka hetsah. RP ho na dal u la jam. Hiche va chu kilungkhat ta sap ho jaona ka pe uva chu khat pa chu ka keng hi phang ha chal pang ta bol a dingdoh lou kap li di chat ka no hing u. Ki suicide ding am kai tai ti chu ka dit jou talou ni ja chu ka thi mama pha tai. Cheng khat jong bui am, ve tang ka masangin simin lang, na tomato jong, na Kerala jong, sum jong chu ven kati uva, ka nga uva ka sim, alhing kei e. Alhing kei e. Hiche va chu, haosapu ti dam gaon uva na. A gaon uva chi khosung khat na lamkai haosapu chun. Sap kihon ka sei nom u chu. Thangsei kiti pa chu imandar ka ipam prize na. Hiche chu amu angai e, ti chu. Kitahna award amu angai e, hiche regiment a ama hin. Sepai dihtah ahi. Award mu dinga jih lha uva dalha u. TYC sapa chu lunghang a award apeh lou. Ahivanga Jesu loupina chang ta chu. Regiment a sapan, Thangsoi kitahna hitabang hita topic nga nei ta chu. Hallelujah. Midang ho hilna nei. Nahon ni a jong guh ding nagel uvin, akigel jin. Thangsoi in a crore man, akhutna crore khat sum amun, apedoh e, ata lesson a nei. Pathen thangvah um hen. Tunia jong Pathen in eipui dan u alamdanna chu ipi ham tile tun jong. Hiche chang lhem chu bot leng nan lethuh u leng video sem jouse. Nan lethuh u leng. Pakai thutan ni le hiche lhagao pa chu. Kan taopi tho di kan lethuh lou di chu. Hia chu kan lethuh lou kan taopi chu. Changtah chu thi di kan up lou jeh a. Pathen in changtah tampi ana lethuh leng thi ta ding chu. Ana lethuh leng jan ni thuphon a. Hi apan hung kile uvin ati ho chu hung kile talou. Kachil kaval a kana thuh. Kakha kape a. Taona kaman a. Pakai, lethuh leng lhagao ho hi mangthai ding ahi. Chang lhem kabona changtah thi ding ahi. Boda tange Pa nei ngaidam in kati. Hiche ni chu kei phat chang kahin record khu veleu chun um ding ahi. Thu phat kaman talou ding ahi. Cancel uvin katin. Natahsan lou le diary gave leu chun. Hiche ni chu phat ikisap ahin. Hiche thusei dinga chu kakigot ahin. Kalungthim a chu sei tange ta. Pakai in eipho phat na chu ka program ka cancel a. Dinglou a um kahi. Pakai in na ahin kitoh tan. Kahinkhon jong haimil tapong kati. Nangin jong haimil tapoi, abonin haimil tapou te. Pakai a ngaidamna ngailutna aume. Isopi ho jong chu lungdih lungtheng ahi jeh a Pakai in ahin puilut kit ahi. Satan natohna pa chu kasei ahi na. Satan natohna pa chu, a Satan a in anai ngatin ana din te leng tunia khatcha ihoidoh talou diu, ikichai pai diu ahitai. Ima tha pai diu, hiche sanga sang cheh chu lhun diu ahitai. Hia chu khat ngol jongle khat in ngaidam theina inei u ngai. Khat khat ikitaopi to thei u ngai ahi. Hichun kagel in, chang lhem bot ding chun Pathen in eiphal tapon. Chinkholam kin khan thasan. A at phat kahe nai, kin kahe nai ti chu la na. Chang lhem chu kanu nang go vam dingin pai uvin. Changtah chu kul a koi uvin kati ding ahi ti chu o. Leiset a ban Pathen loupina hita kilan le. Vangam ni le chun ibon uva ichung thu kitan ding chu me. Jou bol ho jong, jou se ho jong, eng se ho jong, lungthim se ho jong, aphatong ho jong, lhagao man ho jong, Pathen thu dungjuia chon ho, chon ho, abon a itoh gao ikisan diu ahi. Thutanna um dei jeh chun, tuni ilung u khai khi soh kei u tin, adih lou a in naleng e tia, mo bo ding pa gel pou hite. Chang lhem bana ichi teng khu le lou laiya, phaipa khu igalah le, chang ahoi ho khu ni le thum kichon lut ve tho. Ne thei va. Hia chu chang lhem na gabona lama chu nangma lungthim nang nalhuh thei chu. Khat sujum in katin, khat taitom in katin, khat dem nge natia khu. Hiche nadem a naseiset laitah khu nang kho lhu nei tah chu. Hiche va changtah pa chu lhu hita chu. Hiche chu Pakai in aphal lou. Chang lhem nabona le min changtah thi get inte ti khu. Adih lou khat ka suh dina kei kalhuh thei chu. Hia chu Pakai in eiphal lou. Adih lou khat, aphalou khat sei dinga ikigot laitah khu, ilhagao hi ana lhu ji ahitai. Hiche ding chun Pakai in eihon na meiphal pouve. Hia chu neocha thilsoh ho, irang hitabang um jeh a chu hilchet lou thei lou a, kan hilchet kulbit jeh mo a, hilai midang a hung ding kaipon. Eikidemna nasa mong mong naja soh kei uvin, kan hilchet ahin. Chule thuphon inunum a kile lia ledoh lou ding ahi. 666 jao lou a nan jao soh jong chu kan hilchen in. Chule Pakai in keima eihoupi na, hoilai a keh nahim, lei, hoilai lei a keh nahim ti phatchetna ikikholna diuvin eihoupi in. Chule chang lhem chu keh tante, khang tante. Na lhagao hinkho nakisuhbuh ding, kanompui ti hi chu Pathen in. Chang lhem nabona le min changtah thi get inte ti chu. Ibon chakei uva ding ahin. Pathen in nampiu phatthei boh hen lang. Tun jong, akisei jin thuphon. Ahilouleh, Pathen ivilna ho hi. Hichong hi ahethem louva, chongle, ikisei khel lou diu, igel khel lou diu. Pathen in ajah Michael kitite, Gabriel kitite hi, aphat sea hoilai ham khat a nop nop a jah thei lou ahin. Chule ina seikhel khat u Pathen min in hi sukilel le. Hilai mun a hi va Michael nga me iti pau khu adih lou ahi. Pathen in thuphon til a chun, kavantil hon mun nga in, nga mun asa in. Thilha sanga adoi lakau namat ji hon teng jongle amaho hung pang diu, amahon jong amu diu ahi ati jeh chun, keini hin kaphatchetnan kamat hon phat le, hilai a ipi namu am tile vantil, ijat namu am tile nga ati ji e. O, Michael chu khat bou hin nga gup sagi hithei lou ahi. Chule Michael chun anop nop a mihingte adonbut thei lou ahi. Ahung phat jongle thuroh akinei thei lou. Keima, apa in adehna haiya, Michael ni seiphat pin atile keima che tange ati jeng. Anikho chu ahetthem lou. A phone a record na bol. Aman ajah chu, "Hallelujah, hallelujah," tile ajah acheh lou chu. A phone a chu kicheh cheh ma chu um. Aman ajah pa chu, ajah, Gabriel, ajah achil lou. "Gabriel, eiseiphat pi tang o," tile, "Keima che tange," ati. Achu Michael chu alen alen, vanjanel galsat Michael ahin. Ama chu Pathen in inam u gal khat dou dinga anganse thu ahin. Eiho family ho group dunga lai dunga hunga anop nop a Michael chu nga gup sagi hithei lou. Hichong hi Pakai mina ngailutna nitah kahin hilchen nei ve jole vannoi mite het in kithang leu hen jachat um ding ahi. Tuna hijeh chun lhacha tite Pathen natong ho chu atoh ding dungjuia Pakai in gift apeh a tohsah ahi bouve. Ngailutna neipa, ngailutna thu asei ding thuseipa, thilhompa, vaipupa, Pathen talent ipi itoh diu ahi bouvin. Hichea chu Gabriel ho, Michael ho alai chu hung kikum lou ahi. Eiho umpi ding vantil dang ipeh u ahi. Eidon diu ipeh u ahi. O, hiche ho jouse jong hi ihetthem u ngaiyin, hetchen louva imo jah lou diu ahi. Hichun tuni chanin Gabriel ahin, Michael ahin, Pakai in atoh a chun, koima mihing in tin akihoupi thei pon. Pakai in ahin phatsah a, hiche sei nan ti tilou chu asei lou ahi. Eiman ilungdei bang kidong a, hita chu, chuchun hi khat tang, hi tang, ahilou le, nin taopi tang, ahilou le, chuchun bol tang kiti thei lou ahi. Hiche hi, nute hon jong aval, pate hon jong naote aval soh pou tin, Pathen thu kiti hetkhen theina chihna poimo. Lhagao a hetkhen theina poimo jeh chun, hiche hahtauvin kitao te, inam pumpi uvin. Akisei hi ibon uva hi, o, mi khat na tumai kilah lou diu. Ibon cha kei diu va kasei hi. Hiche chu hintin tuni in chomcha ikitilkhouna ho Pathen in eihetpeh uvin. Pathen in iseikhel le ngaidam in, iseikhou phatthei boh intin, inam u pah bangin kiledoh sah loi hen ti hi taonau ahi. Namelmau ijat kigong jongle napao kei kamnan. Kagal, ipi ham vantil lah a hatpen Michael in. Nagal u nadinpi jing nauve kicha hih uvin ati. Gal hatpen Michael in nanam pumpiu nadinpi nauve, naumpi nauve kicha hih uvin ati. Hijeh chun Pathen asei bang bang, akitepna bang bangin, hibang thunoh lungjin jongle lungmong tah in Pathen ivahchoi uvin, ani nin itam cheh cheh uvin, ithanom cheh cheh uvin, ihat cheh cheh uve, Pathen lunglhai ahi. Amen. Chinkholam hou nahipouvin, Thanglinsei hou nahipouvin, ken jong nahou kahou ahipon. Pathen in nampi avilna jong dekhil khau hitin, kilungkhat tah a hetthem theina umna ding jong taona nei ute. Ibonchauvin na. Ibonchauvin taona nei ute, evangelist pun taochaina hung nei le. Hinti ibonchauvin nampi pah banga ilunna diu le, ikhantou theina diu le, idamna dingin tao ute. Lhagao chihna le hetkhen theina ineina ding jong tao ute. Chomcha tao ute, aman phatchaina nei ta.